E ta un nifikashon grandi pasobra no ta tur grupo tin e 40 aña i e ta un grupo ku dus un 40 aña pasá ta un grupo di amanan di kas a bini huntu bou di guia di e tempu ya sosial wèrkster Stella Geerman ku tambe ta aki awe. Anto e ora ku nan a bin Bisa mihó nos lanta un grupo ku ama di kas. Anto pa nan bin un bes pa siman huntu topa ku mas hendenan di kas. Pasobra mayoria no tabata traha e tempu ei. Algun di nos tabata traha pero i e djaranson anochi nan tabata manera fiesta. Pero nos a hasi de todo de todo durante 40 aña. Dus for di sali kuiro, kore haña lèsnan di ariba diferente tereno, workshop i. Van alles en nog wat y cu nos ta cumpliendo 40 aña. E ta un, pa mayoria e ta un orguyo cu nos a yega asina leu. Nos tin dos cu tin 40 aña for di day one, nos tin varios cu tin 39 aña y e otronan tiki tiki, pasobra a traves di tempo nos a perde varios miembro. Otro pa motibu di malesa ku nan no por bin mas, otro ya a fayesé bai laga nos, entre otro nos ta tin un masha resien tambe, i pero nos ta ei, nos ta nos ta sostené otro den den tur kos, den alegria, den tristesa. Nos ta manera un famia despues, pasobra mayoria ta riba 30 aña, entonces ya nos a bira manera famia di otro. Mayoria di nos miembronan riba. Ta di Paradera, anto nos tin uno ku ta biba na Sabaneta pero ta di origen Paradera, otro na Pos Chikito tambe ta di origen Paradera, dus tur tin ta ligá na otro ku Paradera. Ora ku a bisa pastor hasi un petishon pa nos pa nos hasi un ke otro yuda. Nos ta kla pa yuda. Nos bai na thuiszorg na Yaburibari, nos bai entretené e hendenan ku ta wòrdu kuidá ei dena, entre otro nos bai ku kaha i òrgel. Dus esei nos ta hasi, pero dus i hasi fundraising òf pa nos mes òf yuda otro gruponan den nos bario di Paradera. Nan mester bini serka nos, anto laga sa ku nan kier bini, nos ta bisa nan bin tal dia, e ora nan ta mira ken ku ken ta miembros i si nan ta gusta e ambiente ku nos ta den. Pasobra aktualmente nos ta bai tur siman na kas di un miembro for di. Ya, antes prome nos tabata bai Pastoor Kraanwinkel, despues di e dus e skol nos tabata tin un klas, pero un dia sierto hendenan a bin spanta e señoranan, anto tabata ègt duro pa nan, otro ku un señora ke asina, e ora mi di no, nos no ta bai Kraanwinkel mas. E ora nos a haña un tereno segun un señora na Rooi afó, ku nos por a kumpra un trailer, e ora nos ta tin un eigen plekje, pero nos sa ku e no ta pa eternidat, pasobra el a bisa nos pa un tempu. Te dia ku su yu por bin traha kas of of si e ora bèrdat dia ku nan a pidi nos e tereno e ora nos a bende tur kos bèk anto e ora nos a kuminsá nos ta bai tur siman na kas di un miembro anto tambe ta e ta ègt gezellig pasá ku e yega nos tin loke ku nos tin e e aktividat ku ta wòrdu hasí i tambe un drankje i un hapje drankje mi ke men kòfi ku te no anto dus e ora ta dos ora anto. Te ora e otro siman atrobe. Ku nos ta sinti nos manera un famia, si ku despues di tantu tempu asina, otro ku tin 40 aña, 39 aña, 35 aña, kese nan, ondertussen bo ta siña konosé bo kolega den den Pegasaya i bo ta bo ta sinti bo ègt un famia. Bo sa, dus den tur famia de bes en kuando bo no ta tur hende ta bai di akuerdo, pero semper nos ta yega na solushon i nos ta keda. Echt, e famia ta keda intacto. No, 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 nos no tin edad. Si nos por haña mas hoben meimei di di nos cu ta menos hoben, e ta bon, pasobra nos ta balansa otro. Pa cada un dje miembronan un pabien y danki pa pa ta support keda como miembro. Anto esunnan cu ta mas grandi cu nos cu a keda hopi aña. Mi tin un señora cu tin 84 aña, e tin 40 aña den e for di day one e ta nos miembro y un otro tambe cu ta bini tambe tin 40 aña cu nos, e otro tin 39, ami mes tin 39, dus asina ey. Pero. E ta dushi, e ta dushi pa traha huntu ku e hendenan aki. Anto i nos ta kon ta bisa aktualmente antes semper direktiva ta traha tur programa, pero despues di hopi aña bo ta bira un tiki blank, anto nos a partiel ku pa aña nos a parti grupo den kuater, anto kada. Kada 3 luna un grupo ta haña e beurt pa hasi ocho aktividat. Anto bo ta haña hopi variashon di aktividat. Echt great.